بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيب الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Groupe Attauba jama afoyo henno matono kulu pay gaba mani kammeno kuna bay fadi kwe kogono na ba hali fo bongo jama irin na zew iri kwema yardanna iri me hoyo an yardanna iri chini na filayo an yardanna iri salayo an yardanna ilman alqur'ani tilawayo an yardanna irgbe hen no cinniyo iceneyo iberiyo tukunte na batume kware mene kulu mefo ka irgomini kokoro henno jinaburu pitere kwema rahmatan se amango min aljanna iriyo kari cinni banna pitere kwema gamu katarte iri kuna bai fodi sen na kalimatu la ilaha illa Allah iri kuna bai fodi nganan duniya nan yo hene allahumma amin. Ngadi banna at-tauba jama ho asitio ka asawayo nar salama tere kabuyo handu ay gante ka ncha ramadan iri kuna me ho handu jibriga rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam makkanan yo kayay madina mogonna jiri waita ci cini fo jiri dubu fo nazonta ci banna nasara kabuyo handu gunteka ncheme jibri hinka nabiyullahi isa alayhi salam hayyomogon na jiri waranka jiri dubu hinka banna at-tauba jama faji ka bara iri goron na cerminti ceneyo kuna kamme goriyo no iri hansine almaziri fo bayani ka ate nga iri tan fo bara haika ana bayani diza ko gu iri hangani ma'ana kace jirga irin hangano wazidi se ana genga se nga ba irin kokoika a gayyani nga se irin yanzeri iriyo nara ka iri baguna ngari gari iriyo nara pe ko bongo margeno bongo margedo beri fo kanga ce midhallatul ahibba ad-doktor Jibril Yari za Libya ganna irpe pe beri mal khairi bana se ngaya nal gongo beri di feri to irpe tan di karba guna nun kariyo nara pe kube noya de lalle haika cidi anu finoya madalla amma de anaka pe ko baraya to serin cha se ka a hayobine asu boriyo nga asu himayo ba cene cene na arsilama asiki musumma me hauri domin aka hunu zanga kubanino kubani bine annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama asuhur aljanna nga man alfa thamin irkam alkhair bana se ngaci asuhur aljanna de gumo madama de bara arsilama domin arsilama ko korkuru de aljanna no jama faji ka du kasan makute irsedi akwai ko latiyonon na konya na kunu kwe me garo bane senni bongo na zanka bana kafansate bane gordo kinadi iri hansin almaziri الشيخ عبد الحفيظ باكوسي iri kwe beri ma charma ka albarka da ma hundega ka abeyyo ci albarkante jama'atu tuma mahamfanin na abeyyo a sheikh abdul hafiz bakosi abara fatikwe beri nga agono ko boro cennino ko kana irkwen na diyame cinega fatiyo zaka ka agono ko ga te adini o cine kuna de ho de ko kwe mo jine mba hongo akokari digano ka saba bongo. Asu diringa tama henno ka dan yaga ngmene ka atabaka ceji aga nga waziyo kan te kuna ana nura na haifo de harte do kamme de kubeyo do kamme to wal kamalu lillah kubeyo bine asel norpe kweberi. Nul n'est parfait. Nindi ngadu ko ci ase zawo ka chow nawo ka na chow kuru ya ba hanfanin nani de nde ka bar haika na toyani boriyani ka bai di fi son nal norpe kweberi yarda ce jiyo to mabe ifaka boro ba hanfanin nani no bayo nindi cifo nga ana momori sammase karuka jindi ganani ko cibayo ka lalle nga bine mutu kayyai amma cine ona nga momorani nga na ilman alfa il hansin almajiri worumeri irpe ma ganna hunde nga na a mecine sammase nga maka irpe tandi bongo gun ko ci o irpe tan henno wallahi a mene pare kurpei tolu nga hangano. Ana cha dona duwa Sheikh Nuruddin cere mene pare ere hansin almajiri fona nga bongo Sheikh Nuruddin irpe magenna hunde cere amene wazi fo kunana maka musumma agono ko ne siji nono a Sheikh Abdul Hafiz ba ko si cine kunaka deno ka diya almajiri yo kakogun hansin almajiri ci horokom to wabe cere agono ko chimici ne siji ka a Sheikh Nuruddin nodi lalle dembine baguna himan naya baka na ci wo ka kurunci asin nabani kurgon nabani halan duko cimite ciminci Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sin nabani horkonno alhala annabi wana lafiya wai cininka dankal norpe pe beri ci wama sahibukum bimajnun no pa sino cere anabara horkon ba cene cene nga haika cina bara horkon tere irpe tanfogono mo soso ka ncin ga mene boti boti yo samma amo bara boro statue yo bongo WhatsApp ga angoro ko boti boti te irpe tandi sin nabani to de ade almaziri ka ce o boro sin nabani de ya irin goro Sheikh Nuruddin hafidhahullah irin gora mene ne sijidi bongo ka de almaziri yo de ka be ni ka ci boro sin nabani to wabe boro di yagun ko cimici awa na bara ahini kate boro ma sin nabani lalle zanka bina hini kate boro mugun na mana lafiya maganga lafiya di zanka irin mana alfa sasiru Sheikh Al-Hasan ilke marhamata se ndoncin ko ci ase a zamani kuna ya to irpe kwe beri amben kurpe se zawo kayo nci agaya no zanka be bon irpe man kosu de hasara bon ngono irpe man kosu karkanan na wo kayo naci abongoya abongo bongo bine irpe mabei ase Allahumma amin. Jama'a afaji ba ka kucene muqaddimo kuna wato introduction kuna senni bongo zayodo kuna jama'a henna Sheikh Abdul Hafiz ba ko si irma na faji kuna amo kana faji yo barano tama henno ka dan yo agamene ka de abako kari kamorun na de awazu ka beni bor fo mani madu pare fo mani ko te awazi bongo an kokari ka bongo hunan zebe ana chase ya kasi man naka dendi bara demno dendi hini kam biri biriyodi a denna nasu an yei nsafu seino ka hay kan don kini karkabo ana ci aseya hennara boro hinka borogono me ka ana cin heusenni borfo ya nan heusennani ma'ana borfo ya nan dam heusenne de abayei ga feri feri yodo kamme irpe tan wo kanga che Zinedine Zidane Algérien di ka daba hongo zanga 98 na ba coupe mondiale kuna abara haikana italien fo kuru a anaku teti ana nobongo. Ngadi sabu sen na irkwe tandi no carton rouge. Basinka irkwe tandi barano barakari beri. Nga boro mamaci. Nanun kan jirma to bor cene tere fota kano ya hore kuna. Haika ka gai banna banna no ka borodiya na a dan haika na hima teyo teyo ya. Ase de ni almazirin ko karkan bongo charma zanga yani nka gari boro hanfani na nino bayo chino agono koga chino za haici pen nama kwe chinni kurse de almaziri kuna de wo kayum barama kwe henno kuna. Nga yara ko gana ne ko ga hansin almaziri cinniyo na hai bongo no me cine ka irin ƙoƙari kamorun na cere ciyo bid'a teriyo madamar kurpai ka ko sunna kutuyu. Irin yara ka ƙoƙari kamorun na cere kayo sunna kuna ko cere ci be wato bor hini hunuriyo basin kar kurpai du ko gunu sunna di gurje kuna. Irin yara ka ƙoƙari ka cere moranin na zanka bai basin kar kurpai gono beyo di gurje kuna. Wazidi ka baral kwe tandi samma kute kuna senni tingo tingo hunu itingo di kuna no ka a jugu ganna kuna boro de wazuno ka boro de bara aman cha beyo ya toya. Jugu ganna kuna boro gono ka a wazuno ka ci har kusu ganna a bara har kusu. Me kawano no de me kanino. Alhali duka iri hansin almaziriyo iri barin kyalla kariye ti metan nabici sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fasaha senni kuna. Boron mo senni senni mo gayyo ko tumayo wo ka ban mase. Acino inna min albayani la sihra. Inna annabi na cinadi tabbatarino ka yara kaci la. Kalima au cinadi kuna harfi hinkanan da bilo ko cinadi no na gabi. Ka wabbai kpare teo boro mo ma kpara cine. Ka ban hini ka boro fahimani haikar pe na diya ba. Ngaze nari pe abara no zangambaci si dabaru. Abara no zanga dobo dobo. Ifa gannan da bina cendite ka dobo dobo. Anan no mo haya bi honne kpare awi mogu cire honne bogu. De ya delle bine tan yoya gon nan mahini ka kparani boro ma fahima zangaya. Jama irpe mal no bon kani. De yal de yara ko gun hansan almazilo la kari yetino ka fasaha abaral pe gomini no fa. Delle mo tan yo masenni mama hay kan nufi. Irpe na diya cine kuna abara gominino. Abara gominino. Aga nari kwe kwe beri na annabi ci afsahul arabi lisana. Laribu yo kuna den wo ka dalle tan yo ceji sai Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Cine fo yo ya takeyo nteyo boron goro kuna ko boro la kari yeti irpen na diya cine kuna hukumsi yo senni kuna nka gari mbo boro gare no nsugun cenni kakana. Ana cingun gare ko morani nan bongo ngun gare no ko morani narpen nadiya amma kasu bai den don na manici kan ngadi ban la karani a hini kan ceri mabar ceri ta kayyai ku tarpen nadiya cinega amma cinga domin siko gunce ko kanan bongo dofa. Irpen nadiya dono ngono ko gunce ko penna. Mata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bashiru wala tunaffiru. Wono hansino no labari kano ma'ana wanam no mecina hari kane manam macinko ban moma hai ka hunur pen nadiya do wala tunaffiru. Waso haifo cin sai ka hayo di gum mera ka bana mozuru ko morun nar pen nadiya mecine. Wayassiru wala tu'assiru wayoyoranin sai wasu gabanin sai. Aban nan annabi ya kace sallallahu alaihi wa sallam innama bu'ithtum muyassirin wa lam tub'athu mu'assirin. Nano fi sawno al'umma kuna nabbeyo kano sammacin niga ka corodi nasaten nan maduwati ka gorka cow. Wa kwe cinse yoyorani kpeyo amma na ci wa kwe cinse kankam kpeyo wa yoyorani se wasun kankam. Cine fo kan batte ama feri mangadi ta se. Cine fo kan ba ate ase ama kankam so ata se. Amma da cino na ci baka a kimi kpare teo kimi kparani nhan sine se a de ya kan su ban fefen nani ganna mo chimi penti awo andabi chino si ko diyo ya chimi dino nga chase amma ara chimi kabe ka lalle chimi no ka cinni ko gono nani ko go ita go batamma. Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam nga yayi kaci addini yusr, addini barano sauci a barano fala kurtiki. Walan yushad hadha ad-din ahadun illa ghalaba. Borosi dede ko kwe hari mojina kamme ka adeba dini o kotono ka gabani ka kankam fa sere ka kokor kurpei a bongo bongo no adini di gabani ka ka panna danganna kasi man naka nsennani nkai chati na jindelengi turani bannan bannan duka ka gense ka a ase nun ka tasiyo dan ka tiki afa bongo gono ka bara tasiyo do sai maka gari nci ya kwarako irpepe beri amal no bonkani ase wai boro ka gon na gunde na wai boro ka gono koko nanani mboro hinkan kawar cine kuna kari gunce kunupe na konya me hau garo banayo na zanka bana kamarani banayo barani bai kpeyo na kpeci mefo bai kpeyo nhununo hanga hinka alhala mo bara. Almuwaffaq ibn alqudama atila kanke almughni kuna amade abar albayyi أوجز المسالك إلى موطأ مالك. إركي تنو كا نغاتي الإمام العلامة المحدث الشيخ محمد زكريا الكندهلوي إنديا غانا برونور كي تنو برا أغونو بيكي بيريو كنان دنيا من السلامة تري غانا غنا بيو سلام تري غانا غنا بيو. إركي تندي دربا يا تلا كناري كا كي غاري كا wai boroka agono koko nanani na wai boroka agon na gunde meho garo bano na zanka bana kafansa te bano barani shine kuna nzemini no bajina hinza alahari meyo annabi sahabiyo basinka ibn qudama kan gace al-muwaffaq rahimahullah atila kan ce al-mughni kuna kere cibayno ka عبد الله بن عباس نا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما ndiyo ka weiboro ka gonna gunde na weiboro ka gono koko nanani den dirgoyo mbongo mana lafiya awin koyo kan gono ko nanani au koyo kan cinni ka gono ntuyo kuna mame feri kana ka bana me ho banna fansano a barante me hoyo di barani sadi moraino a cika nganci ne obine kante borfon mani na hunu sahabiyo kuna ka hongu borfon mani na hunu sahabiyo kuna ka hongu ka cine mani fo cika na cin menedi basinka de iriba guna tila hinkante ka mace aujazul masalik ila muwatta malik kunari gari kina dina baraya a zeminiyono ba jine fofo hari a hinza derba sintin na ba jine sinte ba jine sinte kuna alfawo kan gace aljassas aci واختلف السلف في ذلك على ثلاثة أوجه. صحابة كان جنرسي. Cine o kunan zemini no demba gana nkpe do arano mo jine hinza bongo ma'ana hini hinza ga hini sinte. Faqala Ali karrama Allah wajha, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu kereci عليهما القضاء إذا أفطرتا ولا فدية عليهما. Meho garo bano abara wei hinkan kawo gano tilasi de abara meho handudi kuna nahini ka ho ngam feri makaci ngoyo marani meho di garo bano barani ngadi kere siwo. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ay kacina acina dibine wa huwa qawlu Ibrahim wal Hasan wa Ata. Acina dino Ibrahim an-Nakha'i na al-Hasan al-Basri na Ata ibn Abi Rabah shine wono chorobo ngo kutu nga hay bongo ka gono ko parewo toyani amanal mazili tere fahimta zaka nunka kayyona ko kamunar pema na marsilama jama kurma ko karka kai kayyo ze no di bongo ka irgei kabi bayo gari mbe kweyo nan ma kwe henne bongo hini hinkanten nga gono koci. Wa qala ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas nga ci alayhim alfidyatu bila qada hayka bara mbor hinkan kadi gatilasi ngano fansateyo mehoyo kan naduwa katebarani bila qada kana cinna abaneyo garaw ma bongo de ya hayka Aliyu cidi amanino Abdullah ibn Abbas ciya basinka Ibn Qudama a cine kuna ci ka borfona cimani na Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Umar basinka mom cine o kargono ko teo amene hini hinzante kuna Abdullah ibn Umar bongo sinna Abdullah ibn Abbas cine hinzante noya hini hinzante noya. وقال ابن عمر ومجاهد، عبد الله بن عمر نمجاهد نچروچي عليهما الفدية والقضاء أبرحيكا أفنسنونو كييكا بنا معنى أمي هو دي غرو بنانو كيارا كفنسنو نانو كييكا مارني جماعة سني هنزاو نيا غنو de ya sun hini katte boron makai Ibn Qudama cine ka tedi bongo ka a ka de ciya yano ciyo ma ni fossi basin ka Ibn Qudama di bongo bongo de boron ba a cine ka te cine o kuna choya nanasu ma choya boko afofo nka faham ka Ibn Qudama gono ko cine di de no amma sinna Abdullah ibn Abbas asinnara ifaga nana asinnara abakana afajiyo kuna fajiyo ka tete afo dana ci acino ka gono ko tadi kurpe a senni di yetino ko diyo ka amma iriyo do iri gonna dalili ka kaza kaza amfaji ko kana pareyo den nala kariyeti nindi semmo tamaza nga gono na Abdullah ibn Abbas diye dino ka wey boro ka baro kunupe awa gono ko nanani asin nabano fansanate basin ka cere nara adalili sintego awanca fo na bakenna kati walana annahuma yutiqani aw tutiqani alqada falazimahuma kalhaidi wan nufasa ngoy choro do dalili kan ngoy go nano ka wey boro ka gono ko nanani awa gon na gunde meho ana hini meho banna ngoy choro diyo ka ahini kabana naam ahini kabana de nga bereka cha ga lazimi tilasino obliga forceno se ama bana. Zangamba ci weyboro ka meho handu kuna adi a handu ngano adi a kammediyo na weyboro kan nga bongo hey kagono heyo kuri kuna weyboro ka hey kagono heyo kuri kuna zibi ka gona gadi sabu sa suba meho weyboro kan nga bongo dia hiniyo asuba meho zibi di sabu se de ya weyboro ka gonna gunde na wo kan nga bongo bara gonu koko nanani mbara zanga boro no zanka boro hinika ho yanga bongo hinika ho ngayo choro dalilina ama wal ayatu awjabat al it'am ayaka Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ma gono ko dalili zannadi ayadi marani no atilasi ولم تتعرض للقضاء أمام النفر كبان يسنيته فأخذناه من دليل آخر دي نغنا بانو تلاسي ترى دليل ذا نوفماني ماني نغنو كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم إن الله وضع عن المسافر شطر الصلاة والصوم وعن الحامل والمرضع. رسول الله يا صلى الله عليه وسلم وبيفكال نوركوي كوي بيري أنا جنغري زميني za woka bara dirokwe se ngano ka dirokwe atataci doyo abogun tana hinkanka azafari lasari lesa amma magarbin na su ba asu choro di dummu irkwe aza seya wasawm nga yayi kame ho za se abannani wa anil hamili wal murdi' nga yayi ka me hoza woka bara gunde kwe na wei boroka wani ko na nani se ana me hozan se zanka na me hoza diro kwe se diro kuna amo bara me ho handu nan alfadi gon koci wal muradu bi wad'i as-sawm wad'uhu fi muddati 'udhrihima wei boro ka gon ko na nani na wei boro ka gon na gunde ma me hozan gadi zayodi fasarano sakan gono hanzari di kuna ngano saka kwe gono nanani di kuna au saka kwe gono gunde di mene magazi kuna gunde di mene dangani kuna gunde di mene farafaro na me mario kuna handarna wala tushbihani shaykh al-harim nahiman naba harkusu basin ayaka Abdullah bin Abbas gono ko dalili zannadi ayadi ba harkusu nanya harkusu kan harkus tere to ka meho dem batuna teo mbamaga aga na wa ala alladhina yutiqunahu na chono wa ala alladhina yutawwiqunahu wakayo ngabanini meho teo kuna irkwe berici ngaji simbongo fidiyatu ta'ami miskin mabara haika na fansate na tarka marani jibril guda fa munan debi me fa munan debi me hinka to basin ka aya di bongo sinte atan yono arsilamu binni wo kan ban maho wo kan ban marani ngari peci wo ka mba tonton maran di bongo amo bara de munan de me fono ngamba hini ka pe ba munan de me marje mbongo seno ngana ci faman tatawwa khairan fa huwa khairul la karuka ci wa anta sumu ama wa medi ho ahoyo banna wa marani khairul lakum ngadi ya bisano sen kuntum ta'lamun de no be no kuna iko kay bannan banna nor pedu kaka ci to faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa kam mo de seda me ho handu mera magaza namma tunun na me ho jibri sinti de ya chini sinte no nkanina nufiya do mundia amera to de ngano Ibn Qudama agono ko chine yeti Abdullah ibn Abbas se na beyo kabara azansi mene chobere mene maniyo mene kancha hikma ngana agono ko chi li'annahu ajizun 'anil qada domun har kusu chere asun hini kabana ba me ho banna. Wa huma taqdirani alayhi konya na kunu kwe bine hini ka me how di bana me how banna de ya sun hini ka temma kunu kwe na wo ka bara nanani kwe ngano ko nyaza ko ga himani na wai no na har zeno nan mayai ko ga himani na wo ka a zengai na baran ga lafiya tama mun wo ka charsin na bani kan su ga lafiya tamayo a zengai di kuna a da ya chere kwe bo mara ni chifono amma wo ka asin na bani nga tama gono amana lafiya duri kuna ba sa fa masauci in norpeci fa iddatun min ayamin ukhar hanu yo kan cinni ko tan yo kuna har me hota go mar ko to ngana ga a Jibri hay ka fasa bana mukaya si be kpeyo na pare yo di tenoya. Mata Ahmad bin Hanbal ci kaci adhhabu ila hadith Abi Huraira, yani la aqulu bi qawl ibn Abbas wa ibn Umar في وضع في منع القضاء. انتهى. أحمد بن حنبل ngachere Abu Huraira hadithi gano nga tasiyo nunka kamenga yenana ngasu haika Abdullah ibn Abbas na haika Abdullah ibn Umar chiwochi zanka Ibn Kudama sen nika Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Abbas yana mefote chine diga ka weiboro zange ya sinna banayo marani no nga cere sugu ngariki Abu Huraira hadithi duka barano hadithi foka hinika kanna abaniyo mete kasi man naka akuna moso ma kano kabe weiboro zangaya aba medi howno kabana kayei kamarani irke mal no bonkan de hadithi di bar hadithi en konno ama Ahmad bin Hanbal ci na ya nindino ngabo gono Abdullah bin Abbas mene o nga suba gono nara katon tonu na wo ka kura a gono nara zanga Abdullah ibn Umar iri tama iri baken na goro sinte o kabar cerite kayai kuten na ifo bongo ya ci sabu non ci mani mani hay ka ci sabu in ci mani mani goro hin kanteno iri bama goro sinte o kuna haykar senninga ka daidai gam katal no zal nor pe beri do har tayo ma baraza il do no pe tere pe malu turse no me kuna mal barkadam. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا والله تعالى أعلم.